Pathian dawtmi Khrihfabu nan zate le hika ah fanu fapa vialte, hika rami vialte nan cungah vancung pennak tlung ko seh. Khrih chung na chuakmi daihnak tlung ko seh. Le tuan deuh ka chim bantuk in tuzan hna ka cai pum lomi nan pah cang kho men, pastor hna um ti lai lo. I tuzan hi kan last a donghnak si lai ca khan tlawmte lawmhnak bia chim ka duhmi cu zeizong vialte hi Bawipa program a si caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun pastor le khuakhang laireltu upa vialte nan cungah kai lawm tuk. Keimah sawm duhnak lungthin nan neihmi kha Pathian nih tinhpiakmi um ko lai mu. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh. Nan member vialte nan zate Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih dih hna. Le tutan i kan cawnmi vancung pennak thawngṭha hi Pathian dawtmi nan thinlung chungah, nan thluak chungah Bawipa nih hmunhter ko seh. Le kei zong minung kan si caah ahohmanh a tlingmi kan um lo. Jesuh Khrih dah ti lo cu kan tlin lo caah khan Pathian bia tampi ka chim tikah nan duh lo deuh ning in ngaih a nuam lomi maw pakhat khat ka chimmi um sual ko lai caah khan Bawipa Jesuh min in ka ruat thiam law ka ngaithiam u timi kha nawl kan duh hna mu. Vawlei si nan uar lo deuh ning zong maw ka palhnak tete kha um khawh caah khan Jesuh min in ka ngaithiam law ti te kha kan nawl kan duh fawn hna. Cun Facebook le online in a kan hmutu hna zong kha Bawipa Jesuh min thluachuahnak kan pek dih hna. Cu lawng si loin ka palh sualmi le hiti nan ngaih tikah ngaih nuam lomi tete kha a um ahcun rak ka ngaithiam cio ve u timi te kha nawl kan duh fawn hna. Le keimah cu hmai zarh ni hnih zan hin Dallas Senthang Khrihfabu ah khin zarhkhat chung a peh ding ka si ṭhan. Le cucaah ka ti tawnmi cu hiti ngei ah hin a ngei har lai nain kannih caah thlacam cuahmah mi hna Bawipa nih thluachuah pek ve ko hna lai. Cuahcun atu cu kan i hmuhton cang caah kei nih kai kalpimi cu ka luhmanhnak le ka lamhnak biakinn Bawipa nih zoh sawsawh hrim hlah seh ti kha ka thlacamnak le kai nunpimi si. Nan Khrihfabu hi Bawipa nih an zoh sawh hna lai lo. A cheu nih toidornak thluachuah nan rak zuan hnawh cang lai, ngaihthiamnak thluachuah, Bawipa nawlngeihnak thluachuah, thinlung thiam thluachuah. Bawipa nih ka va hi zei ruang dah a ka pek, ngaihthiam dingah, dawt dingah, thluachuah i hrawm dingah, ka nupi zei ruang dah a ka pek, dawt dingah, thluachuah a hrawm dingah, mu a palh tik ngaihthiam dingah, Khrihfabu zei ruang dah kan pek, ai ngaithiam dingah, ai daw cikcek dingah. Tampi nih nan rak pem lai. A cheu cu nan lung a fak lai, nan kawl cuahmah lai, nan kawl cuahmah lai mu Pathian sunparnak tampi nan mah hmang an lang te lai. Cuahcun hmaizarh Senthang Khrihfabu salo Siazam Mangte Khrihfabu ka tuahnak ding kong zongah khan thla rak ka campiak u ti kha nawl kan duh hna. Le khika dalat a dih khawh in ka tlung lai i DC khua khin ka nupi le ka fale sinah khan zan hnih ma si zan thum dek kai din la. Mah khakha anai ci kuai kai din a sau cem sala. Mah ruang khan thlacam piak hi ka herh hringhran ko ee timi te kha ca kan duh hna. Le tu chun ah kan i ruat ṭi dingmi chim ka duhmi cu a si ti ahcun thuhmi rothil ti a si lai i Facebook le online ah khan ka chim i ngaimi nan um ko lai. Vancung pennak cu ai thupmi si caah mi piangthar tampi nih an ai thuh ca khan hmuh khawh si lo. Ai hmuh sualmi nih le hi kan pei thluachuah vialte um dih hi. Vancung pennak cu lo chungah thuhmi si ti. Vancung pennak cu an zoh len lai nain an hmu kho lai lo ti. An i ngaihsek lai nain an thei kho lai lo ti cu. Zeiruangah ai thupmi si caah. Cu ruang cun kan ram le kan miphun nih hin bipiangthar vialte in ai thupmi thil a hmumi an tlawmte rih. An tam lo. A cheu cu an kawl cuahmah. A cheu cu kawl duhnak an nei taktak. Nei taktak. Chimtu reltu kan u le kan pale hna nih khan an kan cawnpiak cuahmah ca. Tuah ko law kan ram ah hin mu pastor le evangelist hmanh kan kalṭi kho lo. Cu tluk cun vancung pennak kan pemh lo kho. Mi piangthar le mi piangthar hmanh nih kan i ngaithiam kho lo. Paul nih cun hi vawlei cung mi bantukin pei nan i hnahchuah rih i mu hnahchuahnak nan nei, nan i sik, nan i sik lengmang tikah hin hi vawlei cung mi bantukin pei nan si rih cu ti. Zumhnak le bawhte bantuk nan si ti. Vancung pennak a pemmi hna cu ngaihthiam nun an nei cang, toidor nun an nei cang ti si cu. Rawl hak an ei kho cang ti. Ngaihthiam nun a nei lomi, toidor nun a nei lomi, nun thianghlim lo tukmi, Bawipa nawl ngai lomi cu hell ah nan tla lai tinak si lo, Thiang Thlarau rianṭuannak nan thei lo ti si lo, nan ngakchia tuk ṭhan ding si ti. Zeiruang dah kan kalṭi khawh hnga lo, ngaihchia ngai si cu. Evangelist tampi Pathian nih a kan hmang ko nain vancung pennak kan pem lo caah, ngaihthiam nun toidor nun kan neih lo caah Kanmah ti ding ah hmaan cem tiah kan ruah. Vancung pennak kauhter ding a simi kha kan bitter. Laitlang ka va tlun tikah crusade ka tuah. Crusade ka tuah i mithi thanghrim kha kan pa thanghrim kha sia tampi zuami kha anmah Khrihfabu si lo nain a rak ra i hmai cem ah ṭhu. Hmai cem ah ṭhu i thawngṭha cu ka chim i nazi pakhat le hrawng cheu hrawng ka chim. Mi ngaihthiam te hna Bawipa nih a duh ning, toidor te hna a duh ning, mi thangchiat soisel a ṭhat lo ning te hna mi nih an kan soisel a kan duh lo. Mi nih kan ngaithiam hna seh ti mi kan ngaithiam hna lo. Mi ṭha kan kawl nain kanmah kan ṭha lo. Sabbath nih kanmah cem ti si. The Church nih kanmah cem ti si. Baptist nih kanmah cem ti si. Jesuh cawnpiaknak kha kan si lo. Vancung pennak kauter dingmi vialte nih mi vialte sinah ai tlum tla ding simi kha annih cu an lam lo, annih cu holh thei lo an holh lo, annih cu biaphuan an nei lo. Tiri le tattan Pathian an bia a si lo. Dawtnak an si lai a kaupi simi kha an bitter. Anmah ta lawng an rel. Keimah tinak kan khat. Takhan a si lo ee. Living Church pawl nih zeiruang dah Baptist pastor nan soi lengmang hna? Nan ka hi Satan nih a merh cang hi. Baptist kan pa le pawl thiang khamnak a comi an tam tuk. Thiang Thlarau rianṭuannak kan kal ning ai lawh lo ruangah si cu. Baptist ve zong nih zeiruang dah living church tiah nan soisel sawh hna maw? Bu te tuai ti si cu ei. Vancung ah khin bupi le bu te tuai um lo. Mirang holh Hakha holh Khuaring tlang holh um lo ka ki holh pakhat lawng si. Miphun pakhat a si. Vawlei cung i soisel lengmang i hmuh ning bi tukmi Pathian mithmuh ah santlai lomi ka ti tikah cun Saza Thang Rim nih timi cu a dih ka kut a ka tlaih. Sia Chum, tu chun ai pummi ah keimah thluachuah ka co bik ti. Zeiruang ah ka ti. Ka sezuatnak tlang vialte hi lam an cawh tikah zeitilai vawlei nih a min hnawh dih ai rawk dih. Cu ruang cun taza cuai ding hi kai ready tuk ti. Tu chun in kai let ti cu. Pakhat. A ti ṭhanmi cu Thantlang Baptist pi nih khin Tukum cu Thiang Thlarau he hawikomhnak kan neih kum siseh tiah tlangtar pi an nei. Tikah living church vialte nih an timi cu ziah Baptist pawl hi cu hlan vialte hi Thiang Thlarau he hawikomhnak an nei hnga lo maw an ti ve hoi hna. Thlarau le thimi an si ti le i soisel kha a nuamh tuk hna. Cu hika uhrim nih cun a timi cu Baptist pastor soi hi a ruak ka thei lo ti. Kan van ṭhut ṭi hna pali panga nih Baptist pastor kan soi hna kan i nuamh ning mak ti cu. Mi nih nin soisel na nan duh maw nan duh ve lo mi soi ding si lem tuk aw. An nih hmuh ning ah khin zeihmanh kan si ve lo an nih hmuh ning ah zeihmanh kan si ve lo ahodah zei si ahodah si hnga mu ai soi lomi a ngai ai ngai thiam tu paoh mi teitu kan si lai ko lai cu. Hihi a ṭha lo Bawipa nih duh lo. Pathian pennak vancung pennak kan timi hi ziah kan hngalh khawh lo ee ka va ti. Bawipa nih kan zaangfah ca kan nu le kan pa mi tampi hna vancung pennak an pemh cuahmah Laitlang ah mu. Atu hi ram hi ṭha selo ti hi ka ram nak khi um deuh la. Thil kal ning ka zoh tikah ka le khin khi. Milam vialte hmuh ning kau deuhmi vialte nih hihi kan herh cang. Kan lamnak caan cu sau tuk cang mi cu. Holh thei lo kan ti kan holh revival atu le tu ta le biakinn chungah kan ṭap inn kan phak ah kan ziamah ning te. A si maw? Si te. Curuangah ai thupmi thil kha hmu hna selaw ee mi ngaihthiamnak phen ah pei thluachuah lin tuk hi. Keimah palh keimah santlaih lo tinak hmun ah nangmah pa kan cha chairman pa secretary pa ti lengmang nak hmun ah kan Satan nih eh ka forh khawh na ti si cu. Oh, tutan hi kan cha chairman pa palh ngaihthiam hauh lio caan si. Kan nubu president a palh ngaihthiam hauh lio caan si. Kan mipi nih kan thlacam a tlawm cah si lai. Nan pastor hi aw Pathian nih hmang thluahmah seh ti nan duh ko lo maw? Duh eh. A ca me thla nan cam mi tlawm tuk ah si kho lo mi cu. Khatakhan ah thil kal ning a si. Khrihfabu buaibai nak um tik zongah hruaitu nih Pathian kan lung a lung kan lawmhter lo sual maw? Biakinn ah chuak dih tuah hna seh upa vialte thlacam tuah usih. Bawipa hmai kawl tuah usih. American ah revival level lo rak um hlan ah mu Pathian aw theih rak um hlan ah Malaysia lei tampi nan phak hlan ah kan Khrihfabu ah food bazaar kan nei ma cucu food bazaar kan tuah tikah Kan nu le nih rawl thawthaw an chumh, kan pa le nih an chumh mi ma kha zeiti hmun kan hlan i kan zuar. Play game te hna kan tuah tikah mah le mah khai cawk si homan tangka kan ui lo. Tangka tampi in kan i caw hna i nikhat ah thong nga thong ruk thong sarih chuak. Mah cu ni ah cun thlacam ah hruaitu ka si caah niruk ni chiar te kum khat ah niruk ni ummi paoh tlolh ka duh lo. Keimah kha hruaitu ka si caah. Zei bantuk puai um hmanh ah nazi pakua le cheu pakua parhan kan thok lai i zanlei pahnih tiang cu kan cam bak lai khi pin tu kan hawi sinah kan i fonh lai. Cu pinah keimah tel lo ka duh lo. Ka hawi len tha chia su lai ti ka phang tuk. Niruk ni ah fale rian ka tam tuk kan nei. Kai tel peng ve. Bawipa nih a kan zaangfah. Mah lio ka rak hruai lio hna cun Bawipa nih a kan zaangfah i keimah phorhlawtnak ca ka chimmi si lo mu a ngeih piak zia nan ka thiam lai. Mah cu tikah zeidah si ti si ahcun niruk ni ah hin kanmah chung rian ṭuan ka duh lo. Ka nupi nin a celh lo le mitthli tlak rak tam ngai. Cu thluachuah cu tu kan co ve. Le phun dang ka chim cia cu ni ah cun sunglawi khun in kan pa le pastor te le upa vialte nih an ceihkhanmi chungah khan rian an khinh dih hna kan nu le pawl thlacam i ka sawm tawnmi rami vialte hna kha cun upa zong kha rian an khinh dih hna caah thlacamnak an ra kho ti lo ka van chawnh hna cu rian an kan khinh i tuchun thlacam ah kan ra kho ti lo ti si ko an kei nih khan atu bantukin ngaihthiam nun toidor nun vancung pennak ka rak pem lo caah Pathian duh taktak mitthli tlak taktak thin tawi rihmi ngaihthiam nun nei lomi ka rak si lio caan ah khan ka ngaih a chia tuk cang i aw balo si Bawipa hi food bazar ngaingai nih hin biak na sa lai lo biak na saknak ding kan tuah mi si aw nangmah lunglawmhnak tu an pe biak an cai sak te lai cu ka ti ka tap thluahmah motor cu ka mong ka chawnh mi hna paoh hom an hong kho ti lo Dr. Bawi Uk Thang le inn neitu le kan naupa Salen pa ai thleng kami te le keimah le pali lawng kan chuak oi dang inn inn khat bak si mi kha cu ahcun kan i biatak tuk i kan ṭap tuk i minung tampi nakin kan i nuam deuh Bawipa nih rian a ṭuan ve mu cu tan ahcun Bawipa nih motor ka mong lio ah ka chawnh ka fa na ngaihchia hlah nan Khrihfabu ah thawngthanh law Bawipa nih a ka chawnh ning tein ramking ah ram ram ramlak ti lo ramking ah kawl u law ka mui rak ka kawl u ti ko cucu Pathian aw theimi cu kan Khrihfabu ah man rak um rih lo cu Bawipa ti a chim zong ka ngamh lo ngai ve. Presla pa Pu Lal khi kan cha chairman si lio si le kha Bawipa nih a ka chawnh CBMC Khrihfabu nin ramking ah kal u law ka mui rak ka kawl u a ti cang hi a ti le mah ka kha Khrihfabu cu law kha rak um cio caah khan Khrihfa pa a va chuahpi le Pathian aw ti cang ah thum in il ngam ve ti lo cu tikah cun kan kal i ramlak ah minung 90 kan kal ram ah ramlak ah tlangpar ah khan hmun an hlan upat nih hlan cu ni ah cun weather kan zoh tikah ruahpi sur tuk la ti si a ken kim in an ka chon hasia pa ruahpi ruahpi pe sur lai a sur la lo ra kai ko ka ti ve kan nu nih weather van zoh le ka daw ruahpi sur la ti dai te num ruahpi sur la lo ti zomi hi a sur la mi a sur la lo bawipa nih tuah ka ti mi a sur ta lai lo ka ti zumnak timi khuaruah cu Tlangpar ah kan motor cio kan ka na le boh rawn ah mi cu ko ahcun mino hi an tam he kha lio kha mino an tam tuk kanmah Khrihfabu si lomi zong tor an chuak kan van kai na a hmasa keimah nih hruai ding si rawn ah tlang ah khin pher kan phah na kan ṭhu Presala pa ubat khin nangmah nih hruai na ka ti kei kha minung ka si ca thinphan ka nei cu ni khua dawm tuk weather ka zoh la sur bak la ti si Zeidah ka tuah zing ka va kal le tlangpar ah khitalei ka ka va kal le thingluang cung ka kai. Ka kut kai thlir le Pathian sin ah thla ka cam. Bawipa Moses aw na theih bantuk aw van theih. Hi ka tlang i kan honmi keimah keimah nawlbia chuahmi si lo. Nangmah nih tuah na ka timi ka tuahmi si. Ruahpi na sur ta cun ka mualpho lai. Ruahpi surnak nawl a petu nangmah na si. Na duhnak na sunter na duhnak na hanter. Ruah hi surter hlah. Khoika dang a sur zongah hika wine chung i surter hlah tiah Bawipa sin ka nawl. Ka mitthli tla thluahmah hawi sinah kai fon. Cu ahcun thla kan van cam hna amak ning cu kan kut in mi lu cung i kan tong hna dat nih a kan leih dih ti cu. Tingtang le music thawng hi ai dawh mi te kan na thlam a cuang peng le ti. Saza Bawi Uk Thang le keimah ka ra cu tingtang aw cu a fiang tuk in kan theih. Mah kha keimah lawng kan si lo cu. Anmah le an zawn cio an rak theih dih. An rak an view. Atu i Siama Mingkui a vapa Velian khi khi bang khi na pawl khi holh thei lo in holh ciamam le ti kan khuaruah zong har ti. Ki keimah lawng si loin pakhat le pakhat an lu ni tong dat ni lei dih hna cu. Revival ṭhanghphawhnak tlung ciammam. Mah kha Washington DC a voikhatnak kan Khrihfabu revival tlunmi si. Le mah ka kha zeiruang ka chim ti si ahcun zei bantuk na si man ah cawnnak nei nei lo na si zongah fimnak na kawl lengmang in na co inn nei na duh in na kawl lengmang in na credit na remh na tangka na, na credit score na remh bank kha na na tuah income na remh na remh inn na cawk. Cu bantuk cun zei bantuk kanmah level te kan si zongah hin vancung pennak na rak kawl lengmang i thla na cam, rawl na ulh, atu i kan chimi ngaihthiam nun na zuan hnawh, toidor nun na zuan hnawh, ka va zei ruang dah Bawipa nih a ka pek, dawt dingah, ngaihthiam dingah, thluachuah i hrawm dingah zei ruang dah ka chim lengmang mah hi a herh ruangah si lai. Ka nupi zei ruang dah ka pek, dawt dingah, upat dingah mu, a ngaihchiatnak hnemtu dingah, hnemh awkah Khrihfabu zei ruang dah ka pek, kha bantuk tein na rak kawl lengmang ahcun atu i tuchun ni hi a ra laimi thlaruk na van conh ṭhan tikah tam tuk na ṭhang cang lai. Mi tampi cu kan zumhnak ṭhang lo. Ka chim kha, dawtnak nei ah kan ṭhang lo, toidor ah kan ṭhang lo, ngaihthiam nun ah kan ṭhang lo, hmuhning ṭhan ah kan kan ṭhang lo, minung chawnhbiak kan ṭhang lo, nupi le dawt ah kan ṭhang lo, va le upat ah kan ṭhang lo, fale cawnpiak zia thiam ah kan ṭhang ti lo. Zeitindah kan ṭhan khawh khe lai? Bible carel hmanh mi kan huam lo hi, thlacam hmanh mi kan huam lo hi. Zei kan ti kha, vancung pennak hi tangka kawl in rak kawl u. Vancung pennak na co ahcun aw, vawlei na ca nuam tuk lai. Toidor nun na pemh lai, ngaihthiam nun na pemh lai, Bawipa nawl dah Bawipa nawl zul dah sin na pemh lai. Thinlung thian nun na co lai. Cu tikah cun vawlei cung ah na herhmi vialte Thiang Thlarau damnak, thinlung damnak, thlarau damnak, tuahmi kip te khawh ong tonnak, na hnu na mai in hmu tikah Pathian sunparnak an hmuh cang lai. Zohchun awk tlak thei tam tuk na tlai cang lai cu. Bawipa nih a ka fial ning tlang kan kai caah zumhnak ṭhawng a ka neihter, ka chunglei rian ṭuan caah khuaruahhar thil a tuah. Zeiruang le si hnga, keimah lei kam in pei kai pek tuk cu. Ka caan ka pekmi tam tuk, ka thluak ka pekmi tam tuk, ka temtuarmi tam tukmi chungin biathli timi cu mi tampi nih theih khawh si lo. A dawtmi a fale kan ruah cu. Pathian biathli taktak hi aw minung aw si lo. Pathian biathli taktak mi zapi nih theih khawh si lo. Biak a min hmanh ah biathli si ca. A dawtmi a fale kan theihter bak cu. Kha a si ahcun tunai ka chim bantukin hika a min hin miṭha nan kawl hna, ai toidormi nan kawl hna. Asinain Bawipa cucu vawlei cungah phung si ko nain Bawipa Jesuh cawnpiaknak ahcun mu miṭha na kawl nain nangmah na ṭha lo cu aw. Na nupi nih dawt na duh nain va dawt na thiam lo cu aw. Va dawt na ka va nih ka dawt seh ti mu va dawt na thiam lo. Ka nupi nih ka dawt seh dawt na thiam lo cu aw. Cu ruangah kanmah nih thawk hmasa thau ti. Na nupi ngaihthiam nun nei hlan nangmah nih nei hmasat. Na va ngaihthiam nun nei hmasa hlan nangmah nih nei hmasat. Na fale thlacam nun nan nei hlan nei hmasat. Voi tam tuk ka chim cang. Hi kaan ka chim tukmi kha ka van nolh ṭhan lai. Bible ai pehtlaimi si ca Matthai ngan pasarih me 21 in 23. Hi a bia ṭha tein ruat hmanh. Bawipa, Bawipa a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak si lo te. Hika mi vialte nih Bawipa, Bawipa kan ti lengmang i vancung pennak kan lut maw lut hlah. Khamhnak cu nan co cang, pennak chungah nan lut kho rih lo. Sihmanhsehlaw vancung i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. Na nupi palh tikah ngaihthiam ding, na va palh tikah ngaihthiam ding, pakhat le pakhat i ngaithiam u, keimah nih kan ngaihthiam hna bantuk i ngaithiam u, kan dawt hna bantukin i daw u. Ka nawl ngai u, thinlung thiang tein um u, nan duh paoh um hlah u, ti si. A biakal ning ka zoh law ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng te tuah a hau ti si. Cucu Bawipa nih cu bantuk i a tuah lengmang mi mi ngaihthiam a ṭha ti theih tuk ahohmanh ngaihthiam timh lo. Cucaah ai thupmi thil hi a hmuh har tuk caah rawlul thlacam te hna ai thupmi si cu. Mi tampi nih an tuah kho lo. Cu ni a phak tikah a ti. Mi tampi nih keimah cu Bawipa, Bawipa, Na min in Pathian bia kan chim hna i ti. Pathian bia hi Bawipa Jesuh min kan chim dih. Na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna. Khuachia ṭhawl khawhnak power an nei. Na min in khuaruahhar thil tampi kan tuah hna. Tuchan mi piangthar tampi Pathian mi man nih khuachia tampi an ṭhawl khawh tak. Khuaruahhar thil an tuah tak. Na min in Pathian bia kan chim. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kaan hngal bal hna lo, kal ko u, ṭhatlonak a tuahtu hna kaan ti hna lai ti. Mah hi a phunphun an i lak. Kan naupa pakhat hna nih cun mu Thiang Thlarau rianṭuannak a uar lo tuk phot ah khin hihi khuachia rianṭuannak si ti ko. Khuachia ṭhawl khawhnak pawl hin Bible a awng cangmi si. Ka ngei le ka khuaruahhar le ka let lo. Aw, hi tluk in mai hlah. Bible degree hmanh a la cangmi hihi khuachia rianṭuannak rel rilmal cu. A chim duhmi tham cu tuchun ni nanmah Khrihfabu lak zongah a piangthar bak ṭung i mi ingthiam, mi thintawi, ngaihthiam nun a nei lomi mi lungpuam, nupi le dong dawt thiam lo le val zong dawt thiam le a piangthar ṭungmi miziachia tukmi pawl dawh timi si cu. Phundang in evangelist ṭuan i khuachia ṭhawl khawhnak power a nei i khuaruahhar thil tuah khawhnak a nei ṭungmi vancung pennak a pemh rih lomi a zia ṭha bak lomi pawl keimah tinak khat rihmi telephone hna hi aw Pathian rianṭuanmi pakhat nih cun kan phone i check peng hau cu zei bantuk santlai tlai lo telephone a luh tikah a tlaih kan i manh lo zongah answer tuah hrim hau cu ca le din hau vancung pennak mi cu evangelist pakhat cu ai uah bak cu khuachia ṭhawl khawhnak power nei mizadam khawhnak nei a phone hi a hmu ko zongah a let duh bak hna lo a mak ka ti cu oh ka hmuh tik ka sik la ka ti Vancung pennak pem lo ahcun Pathian nih a hman hna zong ah hin aw an i phorhlaw cu. Bawipa nih a ka zaangfah i zei bantuk phone a lu hmanh a ka chawnh dih hna. Mirang an si zong ka chawnh hna, a zei bantuk minung si zong ka chawnh hna. Ka tlolh sualmi um ahcun ka thei lo mu. Toidornak hriamnam, ngaihthiamnak hriamnam cun aw kanmah dawh kan dam tuk cu. Mi huat na neh cun hi na zaw peng. Mi na ngaihthiam khawh lan cun na zaw peng. Na van ngaihthiam bak na dam cu. Kha Farasi mi a cheukhat nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Anih nih cun a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk an ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hi kan um ko khi khika khan um ko khi an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu a ti tikah hin Luke a ngan 17 a hme pakul ah Vancung pennak timi a lenglei hmuh khawh so lenglei hmuh khawhmi cu degree zong si ko lai, muidawhnak zong si ko lai, chimthiamnak zong si ko lai. Asinain vancung pennak timi nan chung um ti caah chunglei ngaihthiam nun toidor nun khuachia khawhnak power zong si ah keimah chambau si tinak nun mu a thianghlimmi Bawipa nawl ngeihnak vancung pennak a pemmi keimah an i ti kho bal lai lo. Trop ah um an i tim lo. Tangah um an i tim. Ai dang tuk, ai dang tuk. An cawnnak a sang deuh deuh nain an i toidor deuh deuh. Pathian nih a hman deuh deuh nain an i toidor deuh deuh. Bawipa lo an nung kho lo deuh deuh. Anmah fimnak nakin Bawipa fimnak an i bochan zungzal cu. Pathian nawlbia an i ṭhen bal lo. Thil ṭhalo an tuah ding dek le Bawipa an nawl colh. Nan chungah um e. Voi tampi ka chim cang kha. Hmun ki vawlei cung an kan sawm tikah nan sawmmi pa sia chum hi zei khua dah cawnnak a nei maw ti a halmi tampi cu a hmaan ko. Aman sual ka phaw hna lo. Asinain Jesuh kudan sinah amah he hmaiton bakin Bible sianginn ah kan kai manh ve ti lo. Khoika zong kan kai manh lo tikah amah Jesuh he bakin rawl ul bakin a karlak ah dang tum lo rawl ul timi cu chunglei bakin Pathian i pe tinak si aw i chawnh. Minung duhnak hlawt Pathian duhnak kawl chunglei in Jesuh mai dawh sau tuk nun kan cawn rawl kan ul cu. Toidor nun kan neih khawhnak dingah rawl kan ul, ngaihthiam nun kan neih khawhnak dingah rawl kan ul. Mi zawn dam khawhnak dingah kan muisam vialte Bawipa nih a kan control i zeidang vialte nak amah duh deuh nun kan neih khawhnak ding rawl kan ul tikah cucu an kan hmuhpiak tawn lo kan chung a ummi pi kha lenglei an tah sual. Khakha minung ril tahnak si an palh lo. Asan Jesuh Khrih tahnak cu kan chung lei zoh cu. David siangpahrang zong a ule nih ral doh. David na ning hngal te le ka pa tu tlawmpal te khoi na chiah hna. Ral doh zo a don hon ko ti cu. Goliath zong nih zeiti a salah Saul zong nih timi cu ah dai nang Goliath cu a no tem ral do mi si a lianpi si nang tlangval lo te na tei lai lo ti cu. Lenglei tanak an ta a chunglei power an hmu kho ti lo cu. A unau vialte zong siseh, Samuel zong nih siseh, a pa zong siseh, an i palh dih. A chunglei nun an hmu kho ti lo. Na chunglei ah aw ngaihthiam nun hi na chih hau. Mi huat nun hi na chuahter hau. Zeitindah kan chuahter lai kan ti kha rawl ulnak in tuaktan pengnak in kawlnak in. Hi cu hi ka lungput hi cu aho ca hmanh a ṭha lo. Ka fa ca zong a ṭha lo, ka nupi ca zong a ṭha lo, keimah ca zong ṭha lo. Aho ca hmanh ṭha lo mi ka chuah bak hau pasal. Bawipa nih an bawmh lai, keimah nih ka tuah tuk cang cu. Na lungthin kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put ti. Hika zei ruang dah ven a hau? Bawipa umnak pei si cu. Kuak toih sawh hlah, zu toih sawh hlah, khaini toih hlah, chiatserhnak lawng te, lungput ṭhalo, bia ṭhalo, thinlung ṭhalo vialte hna hi thong bantuk in a kan thlatu, thluachuahpihnak lawngte, tak chungah zawtnak lawngte. Cucaah kai Pathian biakinn a si caah ṭha tein veng te. Na chung Thiang Thlarau lawmhnak hi aw, na mit falai na ven bantuk in veng. Thiang Thlarau a ngeih na chiatter ahcun a cu lawmhter ṭhan cu a har bak mi cu. A fawi lo. Thi dengmang rawl na do hau aw. Sual hi chet puan rawl hnu na kan do. Kha thlarau lawmhnak kan van co ṭhan cu. Thiang Thlarau lawmhnak thlau ahcun aw David siangpahrang zong na celh bak lo. Bawipa na khamh lawmhnak chung na chuakmi lawmhnak ka pe ṭhan ko lo a nawl ruangmang ko cu. Khamhnak ka hal ṭhan lo, lawmhnak hal ṭhan cu. Na chungin tiva a luang dingmi kha, thluachuah vialte a luang dingmi kha, toidornak a luang dingmi, ngaihthiamnak a luang dingmi, nunzia ṭhatnak vialte, Bawipa nawlngeihnak vialte, thinlung thian hmuh ning thian a luannak ding hmun thinlung a si caah ṭha tein veng. Lungthin ṭhalo ka neih sual nakhnga lo Bawipa ka thinlung a vengtu thlarau um ko law. Hmurka ṭhalo ka chim sual nakhnga lo ka hmur i rak ka veng law Bawipa. Kei zong ka ti peng ve rak ti ve ko. Bawipa nan bawmh hna la. A ngai ti cun minung cu thil ṭha kan thei kan tuah kho lo. Bawipa bawmh lo in Bawipa tel lo in ai tuah kho lo. Ai tuah kho lo. Cucaah kan thinlung cu Bawipa umnak Thiang Thlarau biakinn a si caah Ka kut hi Bawipa nangmah nih veng ko. Ka thluak man ning ka cawnpiak, ka hmurnga man ning ka cawnpiak. Ka ka body ka muisam vialte nangmah nih control dih ko Bawipa ka zaangfah. Kei zong rawl ku ul lengmang ve rak ul ve ko Bawipa an an, an zaangfah ve ko. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi thil bantuk a si. Mi pakhat khat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawm tuk caah ai thupmi thil kha a va hmuh sual tikah a khuh ṭha tawn, a khuh ṭhan i ti a lung aa lawmh tuk hringhran caah a ngeihmi vialte kha a zuar dih i a lo ningpi na zuar i a va kal i a va cawk ti cu. Matthai ngan leitum he 44 ah vancung pennak cu ai thupmi rothil bantuk a si caah mi tampi nih an hmu kho lo zei ka ti kha Peter kopling ni 40 voi hnih rawl ulmi ni 20 ni khat zong a ulmi ni tlawmte ul pengmi nun a cawng pengmi Lai pa Bible ca rel bik ka si lai ti cu mah nih kai zuam ti. Asinain kum 18 kum 19 Pathian ka biakmi ka re a thei tuk, vancung pennak ka rak pem lo ti cu. Atu cu vancung pennak ka van pem cang i Pathian biak zaang a dam khawh ning, a nomh khawh ning ti cang cu kha. Amah nih tette khanmi te cu. Chicago kan i tong, sia chum nang cu na no tuk rih. Vancung pennak cu mu lungdong lo tein kan chim peng ko lai mu, na van ṭha tuk ak ti cu. Cu tluk tluk thla cammi hmanh ca pem lo. Kha a si ahcun vancung pennak hi kan nih pawl nih kan i hmuh sual cang i Pathian caah sian lomi kan nei ti lo. Pathian ca zawt kan i siang, Pathian ca mi nih thangchiat soisel kan i siang. Kan tangka kan sian, kan caan kan sian, zei ruangah a ṭhat kan i hmuh sual cang caah Pathian ca sian lomi kan nei ti lo. A ning bak in kan cawk sian zei ruangah taksa i damnak, thinlung i damnak, innchungkhar kar daihnak, miphun daihnak, fale thluachuah vialte cuka chung cun um dih. Ngaihthiamnak phen ah, toidornak phen ah. Sifak ngakṭah bawmhnak phen ah, thinlung kuai mitthli mi thlacam piaknak phen ah, thangchiat soisel ton tik zongah ngaihthiamnak phen te ah khin ai thupmi si caan hmu kho bak. A kan daw lo tu dawtnak phen te ah khin um ti. Rawlnak phen ah ti si. Bawipa fale hna pianthar lawng za lo. Ai thupmi thil hi mi tampi nih an hmu kho bak. Atu zoh law vawleicung a phung si ko ee. Hawinak in ka cawng i ka sang e ti tina Pathian hmai ningzak. A te nau tu. Cawn deuh deuh thiam deuh deuh zei kan ti kha kun deuh deuh toidor deuh deuh. Oh. A cawnnak sang chin lengmang ai toidor chin lengmang zeitin mi si ngai pa hi. A vai dawh dah. Mi vialte nih na nun cawn an dih an duh lai. Mino pawl kong zong ka chim lengmang kha aw. Nupi ṭha kawl si lo nangmah kha ṭha hmasat. Nungak nih nin duh tuk lai na ṭhat tuk ahcun. Misual pawl cu a sual ve mi lawng nih an duh hna. Vancung pennak kan pem lo ruangah nu le va ai dawmi zong Satan nih a kan nawnnok dih an i ṭhen. Ṭhen awk tlak lo Khrihfabu Satan dehnak ruang an i ṭhen dih. A ngaih a chia taktak. Vale zong kha nupi le dawt zia te cawnpiaktu an rak nei ti lo. Nupi le zong kha vale dawt zia i ngaihthiam zia te innchungkhar dirh ning an rak cawn lo tikah ka mi hna cu hngalhnak an bau caah an rawk. Khua ka ruai nu le vai ṭhenmi ka hmuh hna tikah ka ngaih a chia tuk. Pathian zaangfahnak thawngin mu kei zong he an vale cawnpiak khawh lomi Bawipa nih a ka zaangfai Bawipa nih thlen hna. Ai ṭhenmi zong ni fon. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian le minung ai rem ti lomi a fonhtu si caah cu Pathian cu kan chung um caah rem, remnak bawi sinak kan Pathian sal le hmang an lang ve cu. Ngaihthiam nun kan pem lo caah toidor nun kan pem lo caah ai thupmi thil kan hmuh lo caah mi ngaihchiatter zong zei kan rel lo cu. Zo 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 mi ngaih na chiatter na cun na zun hrim la. Ning lo le cang lo mi na thlak hna, na zun lai, na luat lai lo, na fale cungah maw tlun lai, na nun lio na, na, na zun lai nan nan zun ning khi nan i theih lo cu. Cu vancung pennak ai thupmi thil na pem ahcun zo law mi ngaihthiam ding a fami cu ngaihthiam kan i foih tuk cu. Dawt ding a fami dawt kan i, kan i foih tuk cu. A lian pipi an dawt thluachuah len ve cu aw. Sika zong kuai dih hnik. Khi phen ah khan dawh mi tampi co kho lomi lianpi cu um cu aw. Ai thupmi thil sa an hmu kho lo. Kan pa keimah palh ruang a si ee. Na ca thla ka cammi a tlawm tuk ruang a si ka daw. Na lu cungah pei thla kan cam piak lo cu, na fale ca thla ka cam lo cu te. Tinak phen ah khan dawh um cu. Nangmah pa kan pa thla na cam lo tuk ruang a ti si lo. Kan nu le ka fale hna nan pa pei thla ka cammi tlawm tuk cu nan ca rawl ka ul rih lo cu te. Nan pa keimah santlai lo si. Tinak phen ah khin ai thupmi pi um ti si cu. Atu cu ka palh lo ti kha Satan lungput. Mi palhnak sualphawt peng kha Satan lungput. Evi le Adam ai thawk cangmi cu Eden dum ah rak si cang cu. Cucaah zeiti vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a va kal i a ngeimi vialte kha a zor i lung cu lungvar cu a cawk. Ai khat a cu. 42nak zawn tu cu ka van uar tuk i mu. Vancung pennak cu ti rili chung i chehmi sur zeiti nga phun zakip a tlai khotu bantuk a si. Matthai ngan 13 a me 44 47 ah vancung pennak na pem ahcun ti a chung i na luh cang ahcun ti vawlei cung i sur kan che tik nga a phunphun a tlai khomi bantuk vancung pennak chungin taksa thinlung thlarau damnak um vawlei thluachuah um van thluachuah um ngaihthiam nun na neih ahcun aw na dam tuk cang la cu mi huat na nei ti lai lo na neih sual man ah Bawipa na nawl zok la zei kan ti kha Khrihfa pa 12 hei 12 hei um lo nu pa 12 hei um lo ngaihthiam nun nan i zuam cio nan kawl cu thiang thlarau nan hal ahcun pakhat nih ngaihthiam rak nei rak nei ve rak nei ve au dai si kho lai dawtnak thiam nan nan man cio zeitin me Khrihfabu kan i si khawh ti hnga aho me nu le va ai si ko hnga kan i ngaithiam lehlam hi cu zei Satan nih mi hmun ma lak khawh la Cu ruangah zei kan ti kha va le zong nih thluak tein chia haumi cu innchungkhar kha nu le va dawtnak zeitindah ka ṭhanter khawh lai ti kha na ruah hau cu aw. Nupi le zong innchungkhar kar zeitindah i duhdawtnak ka ṭhanter khawh lai thlarau lei lawng in a za lo cu. Cu vancung pennak cu rili chung i chehmi sur nga phun kip thluachuah vialte a tlai khotu si ee. Thluachuah vialte tlai khotu si. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin vawlei na duhnak tuah si ko seh. Bawipa nih a kan cawnpiakmi, thlacam a kan cawnpiakmi a si kho dingmi kha chim. Mathai ngan paruk me parha. Vancung i Pathian pennak kha vawlei ah rung tum ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bantukin minung hi vawlei nih na duhnak tu an duhnak ngan bik si ko seh ti. Voi tampi ka chimmi kha mu. Pathian duhnak na duhnak ngan bik chia tiang na kawl ahcun phang duh hlah vawlei cung ah hin. Thluachuah vialte Bawipa nih neih dih. Amah belte hawi dang cu tu ahcun Pathian pennak kawl lo in kanmah duhnak kan kawl. Pathian lawmhter kawl lo in kanmah lawmhnak kan kawl. Bible cawnpiak ning ai kalh. Ai thupmi thil pakhat chim ka duhmi cu a cheu cu million ngan lawng i rawl hawn kawh kan duh hna. Upat respect pek kan duh hna. Ṭhutdan sang ṭhutter kan duh hna. Jesuh cawnpiaknak dang tak an soi lo. Minung nih kan upat khawhmi hna cu degree sang cawnnak sang cu vawlei si caah a hmaanmi si. An palh ka ti lo. Vawlei nih kalpimi si. Asinain Jesuh nih cun Luke a ngan 14 a hme 33 chungah cun rawl dangh nak na tuah tikah sifak kutzeng kezeng mitcaw kha va sawm hna. Annih nih cun zeitik hmanh an in cham khawh lai lo caah mah khi a sertu Pathian nih thluachuah an pek lai ti cu. Curuang cun lam kam i humlet dirmi khi American law ahcun mah khi tangka pek ngah lo ti ticket pek ti si plik nih hmuh ahcun sik si. Kei cu ka duh lo. An khuaruah a cheu nih khi hna pawl tangka pek tham cu zu dinnak men men ko cu ti cu an ti e sik zong si ko lai. An khuaruahnak ai rawk dih cangmi a zeiti hmanh in sersiam khawh si ti lomi minung an si caah ka hmuh hna tikah a caan rem ahcun tangka pek lo ka duh bak lo. An kan pek tikah khin God bless you tin hmang cu amen ka ti kai lak Bawipa ka ti God bless you ka ti ve hna cu. Mi tampi cu Pathian nih man maw upa pi nih kan pek lo khin kai lawm Bawipa nih thluachuah hmang si thluachuah pe si ti kan hmang cu. Khi bantuk hum le chungah kan tok aw Jesuh hrol bantuk cu. Ka zan mang ah Bawipa nih fiang tu rak cawnpiak. Sifak ngakṭah bawmh hi Pathian biak Pathian rian ṭuan timi a si timi kha sermon pakhat ah ka chim tawn nazi pakhat chim. Tette khan ding a tam tuk. Cucaah sifak ngakṭah na bawmh hna cun Pathian bawmh si ti. Matthai ngan 25 donghnak le khan zeidah kan hmuh ti si ahcun orhlei kam a ummi hna kha Pathian nih vawlei a ser ka in miding mi hna ca laksawng kha rak i lak tuah u. Rawl ei awk ka nei lo i rawl nan ka pek, thong ka tla nan ka zoh, puan vur awk ka nei lo nan ka pek, ka sifak in nan ka pek, rawl nan ka pek ti. Miṭha mi nih zeitin ti? Bawipa kan in pek kan thei bal lo ti. Hi kan chim na thongtla nan zoh na te keimah nan ka zoh si. Sifak numei nan bawmh na te keimah nan ka bawmh nan ka pek si ti cu. Ai thup mi si ca mi tampi nih an mit an pe duh hna lo. An hmu thiam lo, thluachuam zia ten thiam lo. A cake le mi tu hna ka cu thong ka tla i nan ka zoh duh lo. Rawl ka ka nei lo nan ka pe duh lo. Ka sifak nan ka zoh duh lo. Zungzal a mit lomi mei chung khin va kal u, nan hacang vai dil u ti cu. Kha a si ahcun kan kan kal ṭhan lai i a tawinak in zarhpi zing si caah vancung pennak zei he thlai law ti ṭhan ti si ahcun Luke a ngan pariat a hme pahra le lamkaltu a ngan 28 a hme 26 a chimmi cu va kal law hi mi hna hi va chim hna a ngeih cu an ngeih an i ngaihsek ko lai sihmanhsehlaw an hngal lai lo a zoh cu an an i zoh sek lai sihmanhsehlaw an hmu lai lo ti vancung pennak thawngṭha kan chim tikah mi tampi nih an ruah lo ning pin si vancung pennak cu rawl hak cu tikah an pem kho lo tikah an ngeih nain an thei kho bak lo an zoh lam an hmu kho bak lo cucu atu kan ram ah si cu. Na hawi kha va daw hna u law nan hawi kha va daw hna u law nan ral kha va hua hna u tiah an in ti tawnnak nan theih. Sihmanhsehlaw kei nih cun hitin kan ti hna, Na ral kha va daw, nan ral kha va daw hna u, aan hremtu hna kha thla va campiak hna u. Cuticun vancung khua ummi nan pa fale nan si lai. Le hi cu a thuk tuk. Mi tampi nih an tuah kho lai lo. Asinain Bawipa nih a ka zaangfah kei ka tuah khawh. Hi cu a ka rem lo. Ka kong ah ka ceih peng. Ti ka theihmi pa kha rawl ka ul tikah fak pin thlak campiak khun. Thluachuah va pe Bawipa a theih lo caah a si. Pathian rianṭuan kai thawk ah te mi sawsawh si lo bak mi nih mu. Hasia pa te pawl hna American ai can can um cang mi in tang hna um. Nupi le fale zong dawt thei lo. Bible le tlang khat hmanh cawn lo. Pathian rian ka ṭuan la timi hi sullam nei lo ka kong in ka ceih cu. An ka chimh a ka dawm in ka van thei ka hi ka fah ding cu Bawipa an ka tirmi cu tar tar nu i retire la kha a nei ti la lo ka ti cu. Zumhnak nei lo mi si. Pathian nih van le vawlei hun dawt ser cu Bawipa ngaithiam hna. Ka cungah dawtnak thinlung an neih khawhnak hna ngaithiam ko hna. Thla ka campiak hna. Khaka phen ah khan daw thumi ro thil cum cu. Cuti kan kal lengmang ro hi bantuk kan phak khawh cu. Nizan ah ka chim bantuk khan Anih nih cun a ṭhami he a ṭha lomi he an cungah ni kha a tlanter i ṭhatnak a tuahmi he a tuah lomi he an cungah ruah kha a surter. Zeicahdah aan dawtu hna lawng kha na dawt hna ahcun Pathian nih laksawng a ka pek lai tiah na ruah. Ngunkhuai khawltu hna hmanh nih cucu an tuah ko ṭung ti. Ngunkhuai khawltu birakhawl hmanh nih khin anmah a dawtu hna an dawt ve ko ṭung hna. Khrihfa Kannih cu dawtnak Pathian, Pathian cu dawtnak, dawtnak cu Pathian. Cucu kan chungah um nan ti ko ṭungah an dawmi lawng nan dawt hna zeitindah Pathian sin rami thluachuah cu nan hmuh? Bible min dang ahcun zeital a hlei in nan tuahmi um maw ti. Nan hawikom lawng kha nan chawnh hna ahcun zeital a hlei in nan tuahmi um maw? Pathian a bia lomi hna man nih cucun tuah ko ṭung ti. Biakinn na hon tikah an dawmi lawng kan kal hnawh na chon na i an daw pa lomi ka khial phunphai num ahcun zeital a hlei na tuahmi maw? Mi vialte nih ka daw hna seh ti duh ahcun mithmai ṭha ka pe hna seh ti duh ahcun biakinn phak tikah ahohmanh thleidannak nei loin nan dam maw nan nih chung Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh tiah an kut na tlaih lengmang ko hna cun mi vialte thinlung chung um lai cu cu vancung pennak kan timi cu. Vancung khua i ummi nan pa a tlin bantukin nannih zong nan tlin ve awk a si. Thil ṭha kha hika zawn ah ai thupmi pakhat van chim ṭhan ka duhmi cu minung nih Khrihfabu chung i kan tuahmi hi pastor te le upa nih hmuhpiak lo i pulpit cung i lawmhnak bia chim lo cu a lungfakmi um khawh a si. A lung a fakmi kha vawlei a si caah ahohmanh sual kan phaw hna lo. Asinain vancung pennak ah cun tak an si lo. Khrihfabu ca i mitthli tla rawl kan ulmi kha aho thei hmanh a poi lo. Bawipa nih a theih cun a za. Ek in na ṭawl lengmang mi le pekchan na pekchan lengmang mi Khrihfabu ca na thinlung a kuaimi vialte kha aho thluachuah nangmah thluachuah amah belte a kalpi zia na thiam hau. Mi nih ka thangṭhat hna seh, ka upat hna seh ti duhnak lungthin na tuah citcet ahcun bialo si lai. Thluachuah na hmuhmi tlawm tuk lai. Ai thukmi thil si ca an hmu kho lo mi tampi nih. Thil ṭha Mathai ngan paruk a hme pakhat ah thil ṭha nan tuahmi hi mi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mi zapi hmaiah nan tuahnak hnga lo i ralring u. Ho nih dah ti? Kan Bawipa Jesuh nih. Thil ṭha nan tuahmi hi mi zapi nih ka hmu hna seh tiah nangmah credit conak ca dingah nan tuah sualnak hnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo ti. A cheu cu cheu a kan pekmi te hna hi kum dong ah a zat theih kan duh cu. Pastor te nih khuazei zeitin hlan tuah ngai ti bantuk mu. Khrihfa pa nih zeitin an tuah ngai tuaktan hlan rian si lo. Mai te van rat ca van ka van chim ta lai. Evangelist tampi kan pale zong thawngṭha bia an chim tikah pekchanhnak kong an chim tikah khin Pathian nih a kan hruai ning ai dang cio i evangelist kan upa kan nih a chimmi cu a piangthar lomi pastor sin i chera che kan nan pek lengmang mi a lakka pakpalawng si ti ko. Pahnih bak nan chim ka theih cu. Le pathum ni mete pakhat pa nih ti hoi mi cu chera che ka hi biak lawng nan thawh kho lo, pastor sin theng ah si lo, evangelist nan kan pek kho ko a ti fawn. Le zei si khom ah ka sual ka phawt hna ti si loin keimah le Pathian kan i pehtlaih ning ahcun bia kal tawnmi hna cu cheuhra cheu ka ti Pathian man na pek na pastor ti hal hna. An ruat le Pathian an ti. Pathian na pekmi si ahcun biakinn chung i cheuhra che ken nai tim tikah na ṭial cang na tuak na tuak na tuak na ṭial Bawipa Pathian kan rak ka rak in pek lomi ka leiba a tam tuk Bawipa ka ngaithiam mi ngaithiam khotu Bawipa ka leiba a tam tuk ka ngaithiam ka rak in pek lomi vialte hi zeitik hmanh kan pek thlo thlu lo caah ka ngaithiam law tiah kei zong thla ka cam. Cu hnu ah atu kan pekmi hi biakinn chung ka van luhpi tikah chawkhawltu ka pek hna anmah ka pe hna lo pastor ka pe lo Khrihfa ka pa upa ka pe lo Bawipa nangmah kan pek tiah ka thinlung ka bunh. Pastor le Khrihfa pa nih a ningcang lo hman si le Bawipa ṭahuan si ko anmah nih bia ceih te ko lai kanmah kan i chai lo. Nang na rian kei ka rian cu biakinn chung thawh si cu. Khoi dah kan thawh lai? Laitlang ah si lo. Ziruang la kan thawh hau nan ruak fimnak hmun si. Nan jin nan i phunnak te, nan fale nan ṭhannak te, hika te nan thawh lai ti. Thil kha cucun min ṭial le ṭial lo an buai tuk. Vawlei a si min ṭha tein ṭial ding. Na thinlung ah khan thianghlim tein ṭial. Zeicah? Canada ka kalnak ah Reverend Jehu te khua ah Thaizing kan ra lai. Nan nan Khrihfabu tangka a lut a chuak audit kan tuah lai kan in check hna lai ti si cu. Crusade ka tuah lio si tuak manh. Ani ṭha tein an rak ṭial lo tikah min ṭial lo kha rak tam tuk cu mu. Zan khuadei pastor he Khrihfa pa khuan dei. An pastor pa thinhan khawh ning hi. Zeitindah tuah hau cang lim ṭial hau cang cu. Ani nih cu zatupung man in thawk ka khan a chuakmi ṭial hau cang cu kha. Hi kan min ṭial lo te na am si ahcun cozah nih khoi kan kan in audit kan in tuah la ti zeitin nan tuah la mu vawlei a si caah ningcang tein rian ṭuan ding si. Chera che ka ṭha te a pemi fel te a pemi thlacam bu tein Pathian bak nangmah kan pek a timi hna hi aw nan fale hmanh an zaw la lo keimah dawk theih cu. Tangka fir viar fir i rel Pathian chaw fir i fir rel lo mu. Thil hi tuak ding to tam tuk. Hawi dang Korea te pawl hna cheuhra cheuthum cheuli hna an pek i nang le kei cheuhra cheukhat nan kan pek khawh lo zei thluachuah hme si khawh hnga mu. Tuak ding a tam tuk Pathian bia. Tutan cu cheuhra cheukhat nan cu kan cawng man lo mu. Sia te nih tampi nin cawnpiak ko hna. Kei cu vancung pennak thawngṭha ka chim ca. Kha. Cucaah chim ṭhanmi cu Cucaah mi kha an herhmi thil an herhmi nan pek hna tikah midepde pawl nih pumhnak inn chung le zatlang lam ah an tuah tawn bantuk in nan tuahnak hnga lo vaa uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu mi nih kan thangṭhat hna seh ti duhnak lungthin in an tuah. Hihi philh hlah u, an tuah man cu tling tein an hmuh cang a ti. Mi tampi nih an in sunlawih hna he an in timi hna kha a tling cang ee. Nanmah te law nanmah te lawng nih va hngal ko u ti. Salah sihmanhsehlaw nannih cu okay pathumnak ah sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan pek hna tikah nan nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u ti. Pathian le nangmah lawng nih va thei ko ti. Ai thupmi si caah mi tampi nan thei lo le mi nih sun lo, lo piak ah lo ah an duh ti lo. Pastor te nih an nih chung nih cuzat an pek ti lo an duh ti lo. Zat pi cu ka khen an hlut ti duh an duh ti lo. Mah ka thluachuah hmuh lonak. Bawipa ca pei ka pek ko cu tiah ai thupmi thil hamzia te thiam ahcun zeiti a tang ah hin mu nanmah te lo nih va hngal ko u a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih cun laksawng an pek hna lai ti cu. A thli tein na tuahmi kha atu hi kan bialak ah ir khawh nih kaiter khawh si ma ah ti lo ti a pih cang ti ah okay nan ni zah tuk tikah khan ka van ve bia si. Cucaah cun pei thlacam i nan dir tikah midepde pawl nih an an cam tawn bantuk in va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i cam riangmang i Cam le ti zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu laksawng tling tein an hmuh cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law nan innka va khar khum u law cuticun hmuh khawh lomi Pathian sin khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu Pathian nih laksawng an pek hna lai ti tikah hin phun nih in zohthiam a hau. Mibu thlacamnak cu theih lo awk a ṭha lo. Asinain ka zawn ah cun rawl ul i ihnak khaan chung i thinlung kekkuai i thla na va cammi kha mi theih biapi lo, Bawipa theih cu biapi. Kha kan thluachuah ai thuk biapi um ti. A thli te timi hi a biapi tuk. Uanthlarnak Pathian nih kan thinlung a hmuh dih caah uanthlarnak lungthin keimah tinak lungphun hi vialte kha Bawipa nih duh lo caah toidornak he tuah timi kha a duh bikmi si mu. Kha atu na ah thlacam zing te lai thawhlawm khol lai ah Bible ca a kan rel piak bantuk khan hihi pekchanhnak kong an chim tawn i a hmaan ko. Keimah zong nih hmaan ka ti ve ko. Rungrul le carik nih an ei khawh lonak vancung ah timi cu hi vawlei cungah ka tuahmi vialte hi Jesuh cungah ka tuah dih. Dawtnak telin, zumhnak telin Pathian sunparnak ca ti thinlung dihlak ti tuahmi kha mi nih an kan sun le sun le sun le biapi lo ti tuahmi vialte kha ai thukmi thil cu an si. Vancung ah cirik nih ei kho lo. Techin fapar ka chum dih. Na thinlung dihlak in mi tangka na pek hna tikah Bawipa bak ka pek ti lungput riahter. Bawipa bak na ti lo ahcun ka rak pek bal ka bawmh bal na ti cang lai cu. Cucaah rungrul le cirik nih ei khawh lonak timi cu kan tuahmi vialte hi Jesuh cungah a si. Jesuh ka pek dawtnak in amah sunparnak caah si ko seh timi vialte kha rungrul le cirik nih ei kho lo. Mei zong nih kan kho lo. Nih kan cawn cang kha. Hika chim ṭhanmi cu ahohmanh bawi pahnih sal an si kho lo. Pakhat kha an dawt deuh lai i pakhat kha an huat deuh lai. Pakhat sinah khan zumh awk tlak tein an um lai i pakhat cu pakhat kha cu zei ah an rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan kep kho lai lo ti. Mi piangthar cheukhat cu tangka nan duh ning a fak tuk. Pathian nakin tangka nan duh deuh. Phundang ka chim si ahcun pastor le evangelist nih cun tangka duhnak kem chih ding si lo. Tangka duhnak a lu ahcun na tla riahmah ko lai. Thlarau lei na tla lai na chung lei in bawi pahnih na nai neih kho lo ti si cu. Pathian tu hi duh deuh lo a nawl ngai deuh lo tangka thluachuah lut lai. Tangka na zuan nawl si ahcun thiang thlarau ngei cang lai i tangka duhnak nih khan rap bantuk nan foih cang lai na lut kho ti lai lo. Tangka sal ah na tang lai, na siangpahrang ai cang lai, tangka nih ukmi nai cang lai. Asinain vancung pennak na pemi tangka nakin Bawipa na duh deuh, inn lo nakin Bawipa na duh deuh ahcun keimah hi mu ka nupi nih a theih cu ngaihchia ngai lai nain ka nupi nakin Bawipa ka duh deuh. Asinain ka duh hna ning kha ai lo lo. Cutiang cun Bawipa kan kawl caah motor ṭhanak zong in Bawipa ka duh deuh. Hlawn vialte dang zong Bawipa duh deuh. Zeiruangah ai thupmi pei kai hmuh sual cang cu. Ka hmuh cang cu. Taksa thinlung thlarau damnak vialte pei ka hmuh cang cu. Mirhin ṭan a ṭhalo tukmi kan um tawn. Miṭhalo mi nih cun Pathian pennak an co lai lo ti kha fiang tein nan hngalh ti. A piangthar miṭhalo tukmi pawl nih Pathian pen nan lut kho lai lo ti fiang tein nan hngalh ti si ko. Kha, hi cu um ko seh. A van sau deuh sual lai ca mu. Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thiang Thlarau hawikomnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i dawi nan i zaangfah maw ti? Bawipa, Bawipa kan ti tikah hin Filipi ngan pahnih mi pakhat ah Jesuh Khrih ka chungah um ve, Khrih chungah ka um ve ko kan ti tikah hin a dawtnak nih aan ṭhawnter hna maw? Zumhnak ṭhawng in nan um maw? Taksa thinlung thlarau nan dam maw? Nan hna ngam maw? Ziah kan piangthar kan ti lungretheih lawnglawng kan reng pengmi hi khoi kan Pathian kan chiah. Thiang Thlarau he nan i kom nan i daw maw? Na hawikom ṭha cu na dawt caah tangka zeizat coih zong na ngam. Biathli vialte zong na phuan hnawh dih. Thiang Thlarau hawikom ṭha si ahcun Bawipa nih a kan zumh. Thiang Thlarau hawikomnak nan nei maw? Na hawikom ṭha si maw? An seichiami an zumhmi na si maw? Pathian cu zumh awk tlak si kan biak kan zumh. Pathian caah zumh awk tlakmi nupa. Thiang Thlarau hawikomhnak nan nei maw? Na dawtmi na innpa na zumhmi pa cu tangka zeizat cawih zong na a ka cham ṭhan lai tin theih. Jesuh Khrih ah Jesuh Khrih na hawikom ṭha si taktak maw? Amah lo in na nung kho amah lo a nung kho lomi na si maw? Pakhat le pakhat nan i daw in zeiti nan i zaangfah maw ti. An dawmi lawng cu na dawt lai. Na nupi hi na lung an ton deuh lawng ma na dawt lai. Na va na lung an ton deuh lawng ma na dawt lai. Jesuh Khrih nih an dawt tuk i na thazaang tel lo, na tangka tel lo, na tuahṭuannak tel lo i vailamtah cung i na sualnak vialte an ngaihthiam i mah pommi nupi min a ngaithiam kho lomi, mah pommi va man a ngaithiam kho lomi rak um khawh si ko ee. Asinain vancung pennak pem ahcun ngaihthiamnak phen ah thluachuah lian tuk ti kan theih cang cu. Ṭah bu mi ngaihthiamnak phen ah thluachuah um ti kan theih cang cu. Ai thupmi caan co kho bak. Cu ruangah ai daw cukmak mi zong nih ṭhen ka ngaihchia tuk. Tuan tein rak tong hna ning law an i ṭhen hnga lo ka timi tam tuk. Bawipa nih kan zaangfah ca kan chim tikah Bawipa nih thluachuah pek. Kan fial duhmi hna cu hi si lungthin ai khat u ti. Zoh hmanh. Bawipa nih a kan fial duhmi cu lungthin khat nu le va lungthin khat tein Khrihfabu ah thinlung khat te um ding kha a kan fial. Pakhat le pakhat i daw u ti. Lungrual tein um law kaa lawmhnak tlinter u ti. Lungrual tuk lonak nih Bawipa lungtlinter a lunglawmhter kho lo. Pakhat le pakhat ai daw lomi nih Bawipa kan lawmhter kho lai lo. Khrihfabu chungah Pathian ai lawmnak cu i ngaihthiam ai ngaithiammi, ai dawmi lungrual te mi nih Pathian an lawmhter ti si. Thiam ai comi ai soisel pengmi an lawmhter kho lo ti si. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lak umter hlah u. Kan secretary nak ka ṭha deuh, chairman nak ka ṭha deuh. Keimah tuahmi, keimah timi umter hlah u. Kan inn le kan lo hi keimah ti deuhmi kan nu Bawipa nih duh lo. Thluachuah pit dih kha. Mah pumpak thangṭhatnak kha Khrihfabu innchungkhar umter hlah u ti. Kan pa nangmah thawng hi kan phan. Pathian nan dawt caah hi bantuk kan phan. Kan nu nangmah ruang hi bantuk kan phan. Cuka ahcun Bawipa thluachuah um ti si. Toidornak lungthin ngei u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik Toidornak nei tiangin Pathian kawl u law ani nak ani nak ka ṭha deuh timi lungput ngei hlah. Nan chambaunak tu kha thei law chambaunak a nei lomi Pathian kan chung rian ṭuan hram thok seh. Keimah nai ti tuk ahcun thiang thlarau rian ṭuan duh lo. Hika ka uar tukmi cu cun midang duhning hmuh thiam khi zuam ti. Nu le va kong kan cawn cang. Kan pastor pa duhning zeitindah si? Pastor zong nih ka upa hna duhning zeitindah si? Kan nu duhning lungput zeidah si? Lawmhter kai zuam lai. Kan pa lu ding zeitindah si? Kai zuam lai. Khakha Bawipa lawmhtertu si ee. Midang nakin ka ṭha deuh ti a ruat hlah u ti. Nanmah duhnak lawng ka ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh tiah a ti. Midang nakin ka mu mi nih ka daw hna seh ti duh ahcun mi dawtu kan si hmasat lai mu mi nih ka upat hna seh ti ahcun mi upat hmasatmi kan si lai mi nih ka hmaizah hna seh ti ahcun mi hmaizahmi kan si lai biakinn ah mi vialte nih chawnhmi si duh ahcun hohmanh tang lomi chawntu Bawipa nih thluachuah pe hna seh ti cuahmah tu mu mah nih tuah hmasat lengmang si ti si vancung pennak Kha Bawipa nih chambau si hmuhter a kan duh. Ku le ka nau hna sunparnak bawi Bawipa Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin mi thleidannak lungthin zeihmanh ngei hlah u ti. Jeim ngan pahnih mi pakhat ah vancung pennak na pem lo cu mi thleidannak fak tuk lai. Pengtlang ṭan a ṭha maw a ṭha nan Pathian duh lomi tiang na ṭanh cang lai na thluachuah pit cang lai. Cu ruangah zeiti Jeim ngan pahnih mi pakhat ahcun ka u le ka nau hna sunparnak Bawi Jesuh Khrih a zummi nan si bantukin thleidannak nei hlah u. Nan Khrihfabu ah khuaring tlang zeiti lai vailam tlang mi e i thleidang hlah u. Pastor dirhmun ka chim si ahcun len duh deuhmi neih, len duh lomi neih, a ngah lo. Dawt deuhmi neih, dawt lomi neih, mu kut tlei duhmi neih, tlei lomi neih. Kha bantuk Bawipa nih ka duh lo ti. Thleidannak nei lo tein si ka nai zuam lai ee. Nai zuam lai, nai zuam lai. Cu ruangah atu kha cu a van sau pah cang i mu. Cun a van linset pah fawn cang ca khan ka vun laktak hna i. Cu ruangah cun vancung pennak cu ai thupmi thil a si caah a tanglei khan sau tuk ka peh ti lai lo mu. Um, ai thupmi hna cu Bawipa kan Pathian ta an si. Sihmanhsehlaw hi phungbia vialte hi kan tuah khawh nakhnga phuanmi thil hna cu kanmah le kan tefa hna zungzal ca an si ti. Exodus a ngan 29 mi 29 ai thupmi thil vialte hna Bawipa nih a chiah Bawipa ta an si caah cucu phuan a van si tikah kanmah le kan tefa vialte thluachuah si dih ee vancung pennak si kha Prophet Isaiah nih vancung vancung pennak a rak phuanmi kong kan zoh ṭhan lai. Prophet Isaiah nih vancung pennak thawngṭha a rak phuan tikah zeitin a phuan ti si ahcun Isaiah ngan 11 a mi panga a mi hna cu dinnak in uk hna lai i an caah zumh awk tlak mi a si lai. Ahodah kan Bawipa si? Zi vancung pennak i kan Bawipa cu Jesuh Khrih. A mi hna cu dinnak in a uk lai, zumh awk tlak a si lai. Canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai i ti. Canghngia nih tuu a hmuh ahcun a seh. Pennak ram ah cun dawtnak ram a si cang caah canghngia le tuu kha an bok ṭi lai. Hna an i hnawh lai lo. Phundang in miphun thleidannak um lai lo. Ka fim e fim e thiam lo e ti um ti lai lo. I huatnak lungthin um ti lai lo. Sabbath e si e si e bapti e ti um ti lai lo. Meheh le canghngia kha mu an bok ti caah i siknak um ti lo lo. I ngaihthiam a si cang lai pennak ram ah ti. Canghngia le tuu kha hmunkhat ah dai tein an tlong ṭi lai. Ai seh zungzalmi kha ai si zungzalmi an i daw cang lai. Ngaihthiam nun nei cang lai, ngaihthiam nun cang lai, an i seh ti lai lo. An i si ti lai lo. Pawlai le meheh kha an bok ṭi lai. Pawlai nih meheh a ngan lo, a sa thaw bik si. An i rem cang lai, an bok ṭi lai. Ai dawh tuk e kan Pathian i sunparnak cu ko seh. Tuak hmanh, tuak hmanh. Caw le vom cu rawl an ei ṭi lai i an fale hna cu dai tein an bok ṭi lai. Caw nih facang zi ei bantuk khin chiandeih zong nih facang zi ei ve lai. Dawtnak tirawl hrawm ṭi cang lai. Thinlung khat thluachuah hrawm ṭi. Ngaihthiamnak pakhat nih ngaih pakhat nih palh pakhat nih ngaihthiam. Dawtnak lawng thleidannak um ti lai lo. Rawl thaw Pathian tirawl ṭha kan ei ṭi hna lai. A ti ṭhanmi cu sivai a ngeimi rul pawngah ngakchia nih lente an i celh hmanh ah harnak zeihmanh tong lai lo ti. Raw rul a lianmi pawngah ngakchia dah na ṭhutter bal. A cuk la timi na theih cu. Pennak ram ah cun ti rul sivai ṭhawngṭhawng na la ngakchia an tlong leng ti lai. Ngakchia nih rul a tong zongah rul nih hnahnawhnak thei lai lo. Hi ruangah ngaihthiamnak hmun a si cang. Keimah tinak um lo, mi huat um lo. Ka fim e fim lo e doctor ka si e nang na cawng lo ti um lo. A cawngmi zong nih cawng lomi kha mu dawt cikcek. A cawng lomi nih a cawngmi zong kha upat ve cikcek. Dawtnak lawng tein kal cang lai. I seh i sik um lai lo ti. Zion tlang Pathian tlang cungah cun thil ṭihnung le thil ṭhalo zeihmanh um lai lo ti bak si ko. Atu i Siavan Ramuk le Pathian dawtmi fa mi tampi hna le Pathian salpa nih kan aupi lengmang mi hi aw. Nan van phak lulhmalh kan van phak lulhmalh tikah cun innchungkhar kar ngeihthiamnak um lai, toidornak um lai. Nu le va karlak a um lai, Khrihfabu a um lai. Sikṭhiatnak dai ruahmah ko lai. Kan taksa nih damnak hmu lai, kan thlarau nih damnak hmu lai. Kan fanu kan fapa hna cawnpiak kho lomi Bawipa nih ai cawnpiak hna lai cu. Na ruat bal maw? Zion tlang Pathian tlang cungah hin thil ṭihnung, thil ṭhalo zeihmanh um ti lai lo. Rili cu ti in a khah bantuk khan Pathian hngalhnak le dawtnak na khat cang lai ti bak si ko. Vancung pennak ah cun keimah ti luh khawh si lo. Na sifak tuk ai tiah kan in zaangfah ti lo. Na cawnnak sang tuk ai ti lo. Zei bantuk dah lut lai? Ai toi toidor nun nei tiang in Bawipa kawlmi, ngaihthiam nun nei tiang in thinlung thiang tiang in cun zei si Bawipa nawl ngaimi cu a hrampi cu Bawipa nawl ngaihnak nih a hrinmi lawng te si. Cucaah cun vancung pennak ah cun thleidannak um ti lo, Holh thleidannak zong um lo, Khrihfabu thleidannak um ti lo ee ti. Zeizong vialte dawtnak khat dih lai. Tuzing caan ah a nungmi Pathian nih Pathian dawtmi miphun le Pathian dawtmi LCC Khrihfabu caah ai thupmi thil vancung pennak hi co hrimhrim hna seh tiah Bawipa nih an duh hna caah tuzing ah kan chimmi thawngṭha vialte hi a theitu a ngaitu vialte nan caah Bawipa nih a dong lomi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A hramthawk in a donghnak tiang lam a kan hruaitu kan Pathian na min thangṭhat ko seh. Thawngṭha kan theihmi vialte Bawipa sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah kan i lawm tuk tinak kan zapei beng ṭhan hna seh. Beng ṭhan hna seh. Saza hla nan duhmi um ma nan i thimmi? Nan Asile tu cu kan zapi tein kan dir hna lai, hla kan sa hna lai i donghnak ah chat pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Kan zapi tein dir hna sih, hlahruaitu kha cung a rak kai u law. Lambar zeizat hla si kan theih. Hello.